Nah, sekarang Arya mau masukin lokomotifnya. Setelah tadi masukin gerbong ya Bang ya? Iya, gerbong. Gerbong. Bisa nggak? Atau dia bukan di situ Bang? Jadi ke Oh, depan. di situ dia bisa ya? Nah, Masuk dia. Oke, udah pas. sudah. Oke, coba. Wih, naik dia, Ren. Oke. Ini powernya. Mana powernya? Iya. Aduh, Aku tendang. janganlah iya gerbongnya bongkar lagi. Apa? Nah,